Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Op avontoer. Witsto noch dat Bear Boeloe juster syn libben sa saai fûn dat er miende dat er op aventoer moast? En dat er tsjin Sipke sei dat er tocht dat omke Willem wol mei him mei nei Amearika farre woe? Sipke fûn it noch al in avontoer. Mar dochs wiene se tegearre nei omke Willem ta rûn. Wel, haha, jawis, Amearika. Ah, prachtich lân fansels. Alles is dêr wol tsien kear grutter as hjir. De apen, de liuwen, de tuorren, de flats. Ja, nei Amearika. Wat soe dat in grut aventoer wêze. Ja, omke. Seit Bear Boeloe. Mar ek al om derhinne te farren. Mei de boat bedoel ik. Oh, dat soe ek in aventoer wêze. Willem! Ja, Willem! Ja, no ja. Willem ite! Nee, no mar wer moai boartsje, jonges, want ik leau... Hjir komme! Dat muoike Sprút, de muoike doet de sprútsjes gear hat. Hjir komme! Ja, dat avensearret neat fansels. Sprútsjes. Sprútsjes. Hy lit Amearika sitte foar sprútsjes. Oh, bah. Ja, dat falt my ek ôf. Omke Willem wol oars altyd wol op reis. Oh. Mismoedich giet Bear Boeloe yn it gers sitten. Hoe moat it no mei myn aventoeren? Sa sa belibje ik ommers noait wat. Eamelet er, wylst it gûlen him neier stiet as it laitsjen. Mar Bear Boeloe, de wrâld is ommers fol fan aventoeren en moaie dingen. Wêrom sjochst dêr net nei? Fynt Sipke. Mar it helpt neat. Bear Boeloe bliuwt derby. Hy hat in ôfgriselik saai bestean. Oh. Wat is der oan as gjin bist je begrypt? Oh, wat in teloarstelling. Al dy boarren, it binne mar sútsjes hear. Se sjogge harsels it leafst. Miauw. Krekt, it is freeslik. Eamelet Bear Boeloe. Sipke sjocht se beide nei. No, dat ek wat. Dy Bear Boeloe. Hy sjocht hielendal net mear nei wat er wol hat. En as er dat moarn wol dwaan sil? Oh. Mar ôfwachtsje. En foarearst lekker sliepe.